Agencia de Marandú. Ya estamos aquí en Paraguay TV para informar acerca de esto que tiene que ver justamente con la promoción de la lengua guaraní y tenemos la nota con uno, con una de las personas reconocidas en esta área lingüista, el señor David Galeano Oliveira, quien es el presidente del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. En estos momentos teníamos una entrevista, una entrevista, digo bien, hace un momento con él, explicando esto, este congreso que tendrá lugar en Fernando de la Mora, zona sur, este sábado y domingo, 2 días de encuentro. Explicaba él de qué se trata. Mba'eichaitépa oñembosako'i, mávapa ikatúta oho, oguerekópa algún costo térãpa nahániri. Veamos lo que decía. Sábado 23, oĩ hína mokõi temimbo'e oñemoarandu Universidad Nacional de Asunción-pe. Ha'ekuéra omotenondékuri pe jasypakõipe diciembre-pe omotenonde hína peteĩ ñemongu'e, una movilización a favor de la lengua guaraní. Ministerio de Educación y Ciencias-pe ojehecha hína pe mba'e pyahu oñembohérava transformación educativa. Ha pépe ko'ag̃aite peve avave ndoikuaái mba'e añápa oĩ hína pe guarani rehegua. Ha upémarõngo oje'e upéramo oikoramoite avei pe concurso docente ha pépe ndaijái mba'evete vera guarani ñe'ẽ rehegua. Ha opa umi mba'ére oikókuri pe ñemongu'e ha umi mokõi mitãkuña oútava hína peteĩva héra Eva Rivas, ambuéva héra Katia Morínigo, ha'ekuéra omombe'úta mba'érepa, mba'éichapa, araka'épa oikókuri pe ñemongu'e. Ha upe rire oĩtama mbo'ehára Juan Félix González, ha'e ohechaukáta hína mba'éichapa guaraníme ikatu ñambohasa umi jehaipyre ojejapóva ambue tetã rupi. He'íma voi kuri karai David Galeano oñembosako'iha hína avei temimbo'ekuéra Ateneo pegua ojapo va'ekue mba'apo guarani rehegua ha péva pe árape ahí omombe'úta. Domingo katu he'i avei oñembosako'itaha hína tapichakuéra omba'apóva guarani a nivel Mercosur-pe avei, así que es muy importante este encuentro para la gente que trabaja y promociona la lengua guaraní en varios medios, no solo de comunicación. Así que.